Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zebrani w dnia połowie, by głosić chwałę Boga, wyznajmy naszą wiarę i prośmy Go pokornie. Bo choć w wieczności mieszka, do Niego czas należy i bliski jest każdemu, kto spełnia Jego wolę. Niech On rozjaśni rozum, zapali miłość w sercu, bo Jemu chcemy służyć przez pracę i modlitwę. Wielbimy Ciebie, Boże, jedyny w Trójcy Świętej. Niech słońce Twojej łaski oświeca naszą drogę. Amen. Niech Twoja ręka będzie mi pomocą, bo wybrałem Twe postanowienia. Niech wołanie moje dojdzie do Ciebie, Panie. Daj mi zrozumienie przez swoje słowo. Niech dojdzie do Ciebie moja modlitwa. Wyzwól mnie według Twego słowa. Niech moje wargi rozbrzmiewają hymnem, bo mnie nauczasz Twych ustaw. Niech mój język opiewa Twoje słowo, bo wszystkie Twe przykazania są sprawiedliwe. Niech Twoja ręka będzie mi pomocą, bo wybrałem Twe postanowienia. Pragnę Twojej pomocy, Panie, a prawo Twoje jest moją rozkoszą. Niech żyje moja dusza i niech Ciebie chwali. Niech mnie wspierają Twoje wyroki. Błądzę jak owca, która zaginęła. Szukaj swego sługi, bo nie zapominam o Twoich nakazach. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Twoja ręka będzie mi pomocą, bo wybrałem Twe postanowienia. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Z mego serca płynie piękne słowo. Pieśń moją śpiewam Królowi. Język mój jest jak rylec biegłego pisarza. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na Twoich wargach. Przeto Bóg pobłogosławił Tobie na wieki. Przyparz do biodra swój miecz, mocarzu, chlubę Twoją i ozdobę. Wstąp szczęśliwie na rydwan, w obronie wiary, prawa i ubogich. A Twoja prawica niech Ci wskaże wielkie czyny. Twe ostre strzały trafiają w serce wrogów króla. Ludy padają przed Tobą. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Miłujesz sprawiedliwość, wstrętne Ci bezprawie. Dlatego Bóg, Twój Bóg, namaścił Ciebie olejkiem radości hojniej niż równych Ci losem. Twe szaty pachną mirrą, kasją i aloesem. Z pałaców z kości słoniowej cieszy Cię dźwięk lutni. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tron Twój, Boże, trwa na wieki. Ujrzałem Jeruzalem nowe, przystrojone jak oblubienica dla swojego męża. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna. On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon.
Oto córa Tyru zbliża się z darami. Możni narodów szukają Twych względów. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą. Za nią przywodzą do Ciebie dziewice, jej druhny. Wiodą je z radością i w uniesieniu. Wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie Twoi zajmą miejsce Twych ojców. Ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Przez wszystkie pokolenia upamiętnię Twe imię. Dlatego na wieki sławić Cię będą narody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ujrzałem Jeruzalem nowe, przystrojone jak oblubienica dla swojego męża. Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niech sprawi, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili do siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga i Ojca, Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Dlatego przygarniajcie siebie nawzajem, bo i Chrystus przygarnął was ku chwale Boga. Pan lud swój miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Módlmy się. Boże, jaśniejący ogniu wiekuistej miłości, spraw, abyśmy zawsze płonąc Twoją miłością, kochali Ciebie nade wszystko, a bliźnich dla Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.